Менің алғашқы ұстазым Таразда осындай форум өтті. Ұстаздар мерекесіне орай бастауыш сынып мұғалімдерін ұлықтау салтанаты еліміз бойынша алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Мектеп табалдырығын аттаған балдырғанның қолына қалам ұстатып, алғаш әріп үйреткен педагог мамандардың еңбегі өлшеусіз. Өйткені алғашқы ұстаз әрбір бүлдіршіннің тұлға болып қалыптасуына әсер етеді. Форумда 60-қа жуық мұғалім құрмет белгісімен марапатталып, шәкірттер жылы лебіздерін білдірді. Білімнің негізі бастауышта қалады. Бастауышта жақсы оқыған оқушы жоғары класта да жақсы оқи алады. Әрине бастауыш сыныптың осындай мұғалімдің еңбегін елеп шақырған өте қуаныштымын. Өткен көп жағдайда бастауыш мектептің мұғалімдерінің білімі елемей жатады. Мына форумға үлкен алғысымды айтамын. Бұл алғаш рет болып тұр, тұңғыш рет болып тұр. Осылай жиі-жиі бола берсе екен дейміз.